Buku apa? Buku sejarah-sejarah. Buku sejarah-sejarah tentang pesawat. Heeh. Di mana? Di pameran pesawat terbang tuh. Oh iya, nanti kalau ada ini lagi. Boleh di situ bukunya teh. Oke. Di tempat lain mah kata Aki dia ada. Kata Oh. Aki Apit. Aki pernah ngebuat pesawat yang bagus. Oh iya. Sampai sekarang masih ada pesawatnya yang bagus. Yang buatan Aki banyak pesawatnya. Oke. Pesawat zaman dulunya yang sayapnya 2, yang sayapnya 3, yang sayapnya 1. Pesawat pembom zaman dulu juga sampai sekarang ada. Iya, nanti mamah nyari kan bareng sama AA. So itunya awas, hati-hati. Pesawat pemburu juga ada buatan Aki di bandara. Iya. Di Usen. Iya, kan Aki kerja di DI. Hati-hati. Oke. Jangan gitu tuh, mana lagi yang ininya? Iya, itu udah jadi. Bingung. Oh itu untuk ini ekornya ya? Ini ekor pesawat siripnya belum lagi. Mana? Oh. Sayapnya. Sayap. Oh ini rancangannya, digambar dulu. Ini lihat ini. Apa? Nggak mau, itu mah jelek. Nanti hasilnya kayak ini teh, pesawat apa namanya teh? Ini hasilnya Thunderbolt. Ini hasil kemarin. Oh. Dulunya mah Thunderbolt itu pesawat perang juga. Tapi ini jadiin pesawat atrasi. Oh gitu. Pesawat perang jadi pesawat atraksi. Tuh lihat tuh garis-garisnya, itu pesawat aerobati. Gitu ya. Kenapa pakai senter? Siang-siang gini pakai senter. Amit tilung. Bukan. Ini lihat jadi apa? Sing. Lihat jadi apa mah? Lihat nih jadi apa? Mana? Sing. Oh nggak boleh gitu, jelek. Sing. Ayo, gaji lagi. Cing. Mana hasilnya yang tadi? Ini dikumpulin, nanti ditempel-tempelin. Ini teh belum di amplas ya? Nih, ruang kerja Maliki. Belajar. Ruang kerja Kiki. Nih, terus hati-hati. Kumpul. Ya udah. Jangan disengaja. Ini hari Sabtu yang dingin. Kiki membuat pesawat apa sekarang?
Lah, ditanya kok lagi konsentrasi. Ampiun, ampiun. Ayo. Balik. Bercanda melulu. Hati-hati. Mobil. Ekor pesawat. Hati-hati tangannya. Ups. Hati. Dasar. Beri. Puh. Mas, hati-hati. Dikit lagi. Ush. Hati-hati. Oh, kan tinggal dikit lagi ya. Belum lurus. Itu teh gergajinya baru beli teh ya sama papa. Ya nanti patah tuh. Udah simpan. Terus apa lagi? Sekarang apa? Ini? Nih sketsanya. Mana? Keren. Dan Udah kelihatan. sip. Gelap dan memalukan. Pegang atuh hasil karyanya. Nih, Nah tuh, pegang atuh. males. Keren. Itu teh udah selesai belum? Tinggal rodanya ya belum. Itu pesawat itunya apa? Ini teh apa namanya teh? Sayapnya Sayapnya mau satu mau dua? mau dua. Mau dua. Oh berarti belum selesai. Nanti beli catnya ya, dicat. Oke? Keren. Iya. Oke.